E m'arribaue que ua hemna, e me mèmi tostemp aquera reflexion, oui. E ua hemna qu'èra veusa de guèrra, enfin, n'èra cap veusa, mès se tornava qu'èra 100%, que marchava un chariòt, victima de la guèrra de 14. E alavetz qu'auia un proprietari que prenguia vailets entà trabalhar, entà era trabalhar. Alavetz, jogauen eras oelhas un còp, sus era rota, e i auia un aute de Malvedia aquiu, e jo qu'i èra, qu'èra aquesta epòca, uè, mes de febrièr. Ah, eth mes de febrièr seria es dias qu'alongan. En febrièr que pòdes prénguer d'obrièr, seria. Però non, alavetz, eth dia qu'alongava, trabalhavan dera maitin e tard eth ser. E èra cap eras voituras coma ara, o es 45. Alavetz, era que dia aquerò, eth dia long, tà poder sauvar d'obrièr mès longtemps tà eth bolòt. En febrièr pòdes prénguer d'obrièr, seria. Oh, m'èra demorada aquera reflexion. Oh, qu'èra mès rentable que. Eh? Qu'èra mès rentable que. E voilà, voilà, e que podria, era jornada qu'èra mès longa. Ara, que vai ténguer era montra e a 6 oras, que se solelh o que ploja, tà casa, eh. Alavetz que dinc era net que i èran es obrièrs.